dan yang aneh kadipakaikan ka anak daroto bapisah itu bapisah sabalun bahasan dia dan arok bahar sabalikan tubuhan ironyo bahar aku sarong dan arok bahar sabalikan tubuhan ironyo bahar aku sarong. Badan rasanda batulang adia tabujul di kopalan minang dan imbau tidak menjawab atau tak kecil tangan bante indah badan tibi jarato tahani dan arok suntil dan yang aneh kadipakaikan ka anak daroto bapisah kita bapisah sabalun bahasan dia dan arok bahar sabalikan tubuhan ironyo bahar kaku sarong dan arok bahar sabalikan tubuhan ironyo bahar kaku sarong dan arok bahar sabalikan